Assalamualaikum dun sana. Ba kabar? Lo, le sehat? Alhamdulillah yo. Udah brief kalau ayo nih sini nih. Ini baju awak kan pakainya ada yang Hadirin yang berbahagia, Bupati Tanah Datar dan rombongan telah tiba di tempat upacara. Disambut dengan Tari Galopang. Selamat menyaksikan. Malam lalu meramah mandi, pucuk cimangku rang patahkan. Sairang salam nan ju sambah, sambah lalu salam kembali. Rilaju maaf kami pohonkan, Allah tak buntiang di hulu, di bawah kiliran taji. Aso mulu kato dahulu, tigo limbago nan tajadi. Katigo basu cobasi, buruang sinurak buruang sinuri.
manari-nari ateh pamata. Cabiak sirih gatoklah pinang Pak Bupati. Nak sanang hati si Pangkalan. Sakian salam panyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti anak